Nii, tere tulemast Haapsalu Uuemõisa rajale. Diski.ee-st saate ikuni kettaid ja seal on kohe-kohe välja tulemas uued valikud. Endiselt roots 10, saad miinus 10% alla. Aga mis neil välja tuleb, on selline recycled plastikust, on putter, näeb välja nagu kama, kellele meeldib kama. Siis on lõpuks neil oma zone väljas, selle üle ma olen kõige rohkem ootusärevil, näeb veel üli sweet välja ka. Ja siis on selline 9 kiirus, natukene alastabiilne ja 10 kiirus, ütleks pigem stabiilne ketas. Mängin ainult ikuni ketastega, nüüd siin uuemise rada läksime. Ja esimene rada 70 meetrit, täpselt selline fore zone laadne toode, lähengi Tianjiga 4303 ja otse peale ja peaks feidima. Ei oleks seda puud saanud, oleks ideaalne vise, aga nüüd mängime parri. Ma olen seda rada nii palju proovinud teile filmida, iga kord mul ei tule see esimene välja. Aga õnneks ma putin ka ikuni ketastega, nii et lähme läheneme ja putime. Ja lähme putime. Ma ise vahetsin putterit ka ära, ma nüüd putin guidega, väga mõnus, natuke madalam kui B2 on. Ja käes väga mõnus, nii et kui ma lähen nüüd putile, siis mul on juba enesetunne parem. Ja vähe enesekindlam on put ka, sest et release on puhtam. Teine rada ka 70 meetrit, saab igalt pidi, saab otse peale, saab väikse haiseriga, mille jaoks sobib see eelmine ketas Tianji, saab forega, mingi kiirema Raptori laadse asjaga, aga meie lähme nüüd Yiga 3300. Taas töödeldud plastikust, ilmselt Nature on selle plastiku nimi. Ja kuna ma olen seda visanud, siis ma tean, see on sirge, see on 80 meetrit, siin on vaja väikest haiserit. Aha. No, ja ongi väljas või? Nii ebaõnnetud kikki ma pole kunagi näinud. Kuskil seal pikalt putime OB3. Saime mingi fantoomoksa ja napilt rollis ikkagi välja, nii et võtame meeti sisse. Ja putime 3. Ai! Peaaegu! No nüüd võtame siit OB4. Kolmas rada, par 4, 166 meetrit. Kõigepealt on vaja 100-105 visata otse. Ja ma lähen siis longiga 10-5, miinus 1-2 ja võrlemisi stabiilne. Meil on vastu tuul, nii et paneme haiseris välja ja vaatame, mis saab. Saab see, et vise oli madal, aga pördi on veel võimalik. Vise oli madal, siis on meil veel palju minna. Kahe puu vahelt läbi ja siis seal taga lõpus on korv, ma arvan, et siit on veel ilmselt sott või 95 midagi minna, nii et võtame selle sama putteri, millega me enne läksime ja paneme otsa teele. Ja ideaalne vise, aga me oleme täpselt põõsa taga, ma ei ole kindel, kas seal putivadet on. Par. Ja 492 meetrit. Sirge korv on täpselt puude vahel kinni. Lühikseks jääd, siis sul ei ole mingit vaadet. Saab forega, saab päkkariga. Ja laos on väga palju taesi meil. See on kange 13 speed ketas, rive asendaja, gramm kangem kui rive on. Nii et ma lähen ees käega. Oi! Veel skip ka, no ilmselt ma olen võibolla 10-11 peal, aga äkki on mingi vaade. Ja see ketas tuli siit puu ees täpselt läbi, kuna siin on selline niidetud ala, üks vähesid alasid, siis ma sain skipi. Ja nüüd ma olen siin mingi 7-8 peal ja jälle vaadet ei ole, sest et oksad on ees. Ideaalis jah, seda peaks hooldama, aga nagu te näete siin ümbritsevast, mis ei ole halb, aga kuna me säilitame liigirohkust, siis selline see elu on. Jah, eks see oligi ehku peale. 3. Me ei saaks Haapsalu rajal olla ilma 8. 87 meetrit üle tiigi ja kõrgendatud korv.
ja lihtsalt teie jaoks ma teen kaks viset. Fore, taega ja päkkar butteriga, mille nimi on Yee. Nii et pargime äkki mõlemad ära. Alustame forest, sest see on kindlam. No täpselt ikkagi seal kuskil 10 meetri peal. Gramm lühike, ta on ikkagi kange ketas. Ja nüüd butteriga otse peale. Kindlalt üle, aga see on täpselt selline ketas, et kui sa annad sellele natukene vale nurka, siis ta hoiab seda nurka terve tee. Ma andsin õrnalt annukat ja ta kanduski ära. Nii et see on pigem 25 peal. Nii ja selle eeskäega me jõudsemegi siia kuskil. Noh, ma arvan, et on ikkagi ringi sees, 10 piiril. Kõrgendatud korv, kõike võib juhtuda. Ja võib isegi juhtuda see, et ma viskan sisse. Kaks! Ja mängime nüüd punase 10, sinise 5. See on 10 roppar ja see on par 380 meetrit. Võimalik on mängida siit puude alt, kui me tahame otse eeskäega mängida. Aga mulle nii madalalt ei meeldi, ma lähen üle tagant käega ja ma arvan, et uus B95-12 äkki pöörab nii palju. Proovime. Ja ta pöörab ja ilusti pöörab ja tuleb tagasi ka veel, oi! Lõpus ikkagi tuli tagasi stabiilseks, kui ta sees on, saab putti täki. Veidike rohkem spinni peale anda, siis ta oleks ilmselt lõpuni üle kannud. Lõpus läks stabiilseks, nii et me oleme nüüd mingi 15 peal ja step put. Ja see on kaks. 11. par 3, 67 meetrit. Pead viskama puude vahelt läbi. Ja siis on veel üks põõsas ja seal taga on korv. Lähme tean Shiga otse peale ja feidi viimselt ära. See vist on pikaks OB's. Ja põhimõtteliselt green hit, aga siin on väga huvitav olukord. Asfalt läheb siit. Ja siit tuleb see mingi killustiku osa ja muru hakkab siit ja me oleme nädalamängudel arutanud, et kas see ketas peaks nüüd olema vähemalt niimoodi, et ta oleks sees, kui piisab, kui ta on natukene selle killustiku peal. Ja siiamaani me siin Haapsalus oleme mänginud vähemasti nii, et asfalt ise on OB, killustik on safe. Selle järgi see ketas oleks safe. Nii et igal juhul ma saan siit võtta meetri sisse ja puttida. Ja selle järgi on kaks. Ja viimasena 15. 151 meetrit par 4. Mängib küll veidi pikemalt, sest kõigepealt on soit otsa ja siis 90 graadi veel kuskil 60 meetrit vähemasti. Mõlemal poole ääres on OB, sellise vastutuulega nagu praegu on pigem keeruline. Nii et ma võtan siit lõppu Dae, mis on kange ketas ja lähen kaarega üle OB. Ja kui ma eksi, siis täpselt nurga peal otsas. Ja täpselt sama scenaarium, mis ma teile ennem näitasin. Asfalt jookseb just kui siit. Ja siin on lihtsalt tee ehituse juures kogu see killustik ja muu. Et ma olen mänginud mõnevat pidi, et see praegune on just kui OB's või sees. Selle video mõttes, noh, mängime, et ta on sees. Aga ka rajakaart ütleb, et asfalt tee on väljas. Nii et teoreetiliselt vist on see ikkagi sees. Nii et siit jällegi 1, 2, 3 ja lihtsalt näitame videosse, sealt tagant otse on vaja tulla ja nüüd on vaja sinna kuskil 60 meetrit minna ja ma arvan, et selleks viskeks võiks long sobida hästi, 10 kiirus küll, aga võtame hoogu maha ja
No üle 10 pikaks, aga mingi putt on. Ja täppis mõõtmise tulemus ütleb, et 10,5 pikaks, nii et saab steppida. Ja 3 ehk pördi. No nii, selline see video. No nii, ja selline see video oligi. Need olid ikuni kettad. Kui meeldis, jäta kommentaar videosse, milline rada sulle meeldis. Ja diski.ee-st kasutades Roach 10 saate 10% alla. Nii et näeme järgmises videos. Pustatakse tiisted, tuulest püüvad huule. Üks vapper käsi külje klaasil vastu tuule.